Inaugurasyon ti Don Untin kan Teresa Parks iti Elite Vintar. Balaygi mga idol. At ito yung mga report ni Idol Glenn Batuyon. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn, please come in. Nakipagpaset ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc ken ni Mayor Richard Degala ken dagiti lokal nga official ti Vintar Ilocos Norte para iti inaugurasyon iti Don Untin and Teresa Parks iti nasa umet laeng nga ili. Ken ti panakalukat ti may kasangapulo ket lima a Siwaber Festival iti ili. Nagbalin nga na isang sangayan nga nagsarita ni Vice Gobernador Matthew Manotoc kada ito nga okasyon. Intampok na ti kinapateg ti panakapaduras dagiti publikong espasyo wenno parke kaspaset iti inclusive local development efforts. Dinayaw na pa iti dumakdakkel a potensyal ti Vintar iti beneg ti agrikultura. Kas dinakama na pa dagiti panagduras iti lokal a produksyon kalpasan ti panakaipasdek ti Regional Yarn Production and Innovation Center iti ili. Ken inyepkas na ti suporta na para ti agtultuloy a panagrangay ken panagduras iti ili iti sumarsarunupay nga al-al daw. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.